Ende sian si Daud na poso ni Adonai. Di bagasan rohaku do pakuding ni pangalau sion tu pagcahati. Dang maghabiaran tu di bata rohana. Lau sido mangelai bana paipo di polmatana mangulaun hajahaton na suni ani. Kete-kete do pangasion do hata-hata ni pamangan na do ngamasadi bana mamikirim mangulaun na dinggan. Kete-kete nama dipikiri di atas podoman nai dalam nasoture nama ditopot dang be dihabiason najati. Tolhasro di langit doa ka asini roham ali Adonai tolhasro dia ka opud do hasi Tuhanmu. Sobokon aka dolok ni debata do hati ukuranmu doson aik nasumar do aka panguhumu di pagmuduho do jolma do pinahan ale Adonai. Tung aga situtu do asini roham ale debata jala mahaposan di paglingguman ni abong mudo aka anak ni jolma. Di pamahap nasida do tabo-tabo ni bagasmu jala di painu hodo tu nasida sian batang aik di hahis saomi eden mi. Adil lapung mi do mual hangoduan di bagasan hati mi huida hami hati uron. Say panene maasini roham tu akan atu madaho jala hati goranmu tu akan naucur maroha. Say udang ditujang tot ni hagi jangonau. Jala say unang dilotongi tangan ni aka pagjahati yau. Naragean marisi aka silaun hajahaton diopasot do nasida jadi dang tabai nasida behehe.